Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Ogost 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúnor muúntu. Aijja biínnalettu háñzinna foijjonto Mongdur mazé ki óiye de yíanor hóbor. Foóila hóbor óiye de, gotá háilla dinor 11 bazi lóti acanokot Mongdur toónor Alifara de Foyazi farar mazé militari dhai uggúa góillil gái. Militari dhai íba góiliyaré kessú Rohingyar dhoóñr dhoóñr ziín bilding gór ókkol asé, iínor mazé táibolla bóliyaré kucíc goijjíl. Kessú góror mazé táikkil. Táki baade ítara górot accíl de manúic ókkolóre yó fúañti táibolla hoóil, mogor manúic ókkolé dhoore inkar goríyaré giyé goi. Ar táikkil de gór híinor mazé ek górot 10 gór, 15 gór goríyaré manúic ókkol accíl. Híin beggúlun dorbodor ze zikká fare íkka giyé goi. Ar militari yó añára sirif 6 dinolla bóliyaré eçé táikkum de, añára kessú sóru saman rakíbolla hén hoói manúic ókkolóre juab dil. Yárbaade raitto fán foijjonto accíl. Biínna 7 bazedde tunor mazé nari songoriyar mazé militarir dhoóñr themmu zibá asé íba yó niyoliyaré accíl. Ar motto hottún baade themmure noó deké maincé. 8 bazi lótiyaré lagatar guli maramari solat accíl. Eddá hottú Háñrifara Mokbagi, Foyazifara ar Alifarar mazé militari accíl. Militari adde Mokbagir dormiyanor mazé sirif awasor larái endilla de manúic ókkolór han façi zagói fán héndilla. Biínnaloti háñzinna foijjonto lagatar marat accíl dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol. Ar eddhái ar eddhái ódor mazé sirif rasta far, eddhá hottú Háñrifarar mazé Mokbagi aijja 3 din lóti óiye de góliaré gór ekkánor mazé ítara accíl. Yárbaade ammotto militari kaunsil hókumoto tar foddin gotá háilla Alifara adde Foyazifarar mazé aiyaré táikkil. Ar aiyaré dunúdha hottú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé de híin baade yíanolla amne samne honó mukabela nái, sirif dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marat táikke de. Yárbaade manúicor andaz mutabek ítara afosor mazé ittifak goríyaré yíanor mazé aiccé de toónor bútore, ziyán Mogóttu kobza agoijjé accíl, ar militarittú yó yían cúçi dibar baki accíl. Afosor mazé ibá uggúa larái hísafe daháiyaré endilla zadar bote tete ói zoóngoi. Yían baade ar kessú dahá nodarén hoói Mongdur toónottú report faa giyé. Aró nozor andaz gorédde zibá militari theppamu asé, íte yar age dhoóñr tarár nemre sekkángor mazé accíl, gotá háilla acanokor mazé eçé Rohingyar farar bútore Alifara, Foyazifara aái zoóngoi mani hómaha tará afosor mazé ittifak gorí íte yíantu zaibóilla héndilla andaz loiyaré mamela yían gorér en hoói report diyé. Ehón Mongdur toónor hálot 10 minit baade baade eddhilla eddhilla forók ói zagói. Zendilla gotá háilla maincé andaz goijjíl de, ehón arekbar tezor sáñte Mokbagi adde militarir dormiyanor mazé larái solibóu. Noiya gorí militari aiccé ar sóru saman loi foijjonto ítara dháke koribor mazé farat góilla gái de hísafe héen hoói andaz goijjíl. Ar kessú endilla militari yó hoóil de maincóre rasta foiçá asé. Yárbaade afosor mazé ittifak óibolla ittifakor sáñte yíot aiccé héen hoói ehón héndilla andaz. Yárbaade dinor mazé zaga zaga dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé de éçe Mongdur Siddafarar eskulor fosíntu ekkán górot foriyaré gór báñgi baade hé górot accíl de sairjon manúic ókkol bári zohóm loiyaré duk faiyé, éçe bútore gura fuainótti, maiya fuainótti. Yárbaade oinno oinno zagat ó foijjé. Ar ziín Mongdur toónor mukammal eriyar bútore sirif andaz hísafe diyán ekkán zagar mazé Bormar militari kaunsil hókumot asé de híanoré manúic ókkolé andaz gorér. Yárbaade Mokbagi sairó dhákottú toónor bútore cupiyaré asé, ar hítara honókkán zagat, honókkán góror mazé zodi giyé de óile takriban 3 din foijjonto cupi táke, yárbaade hórkot goré de. Zendilla goto 5 taríkor lóti Mongdur Siddafarar mazé Mokbagi góilla gái héen hoiyaré agagura mochúr ói gilgói, mogor Mokbagi hé háloti nógole Mokbagi aijja góille de Nolboinnattú. Mokbagi Nolboinnattú aái baade Siddafarar mazé asé de manúic ókkolóre ehón Nolboinnaré kúle fargará félaibólla Monnifara oñrot sáñgoríkka ligiyé goi ar kessú kessú fararó. Ar Mongdur dhoóin dháke Nolboinna baade Boddel Cárefara ar kessú manúic ókkol asé de híinoré yó ehón Nolboinna liyaibólla Mokbagiye intizam ókkol gorér, liyaiyéro kessú kessú. Héndilla ehón goto 5 taríkor lóti Mongdur 5 lombor Rekua Noiyafarar mazé accíl de manúic ókkol takriban 5000 foijjonto Mokbagiye kontrol gorí kobza gorí raikkíl, zeçé Noiyafarar mochúr Nuru foijjonto asé. Ar héçe oinno Cuezattu ikkáttu ikkáttu accíl de manúic ókkol íinoré kontrol gorí baade aijja 2 din 3 din baade manúic íinoré uttor mikká lizar goi, ziín Mokbagiye yar agor dóilla drama goríyaré manúic íinoré modot ar manúic íinoré hefazot gorér, hefazoti zagar mazé lizar goi en hoi duniyair muntu fothó bídiyo mariyaré Mogor midiya ar Bormar midiya ókkolor mazé estemal gorér. Zendila Busidongor mazé ek dinor mazé házar házar Rohingya ókkolore cóhid gorí félai, lak lak Rohingya ókkolore begór goijjé, héndila moksód yían Mongdut mukammal óibolla sirif koriba ma foóñiccé goi. Agelóti Busidongor hálot zendila goijjíl ehón Mog bagiye Mongdur háloto héndila gorér. Ar manúic ín ehón uttor mikká lizaibar agottú Dheilfarar mazé dola goríyaré 3 din foijjonto raikkíl. Yárbaade aijja ítararé uttor mikká lizar goi de. Goto 5 taríkor mazé takriban 200-or uore foijjonto lac ehón dofon goijjé. Ekkuare honó kosúri sára, honó laráit baza nái de, honó laráir amne samne no de héndilla Rohingya ókkolore ekku fúañti Mongdur tarikor mazé ekkuare edún Rohingya masum mozlum maa boinain baf báiyain ókkolore cóhid gorí félaiye. Doriyar soror mazé e zalem terrorist Mog bagiye raitta surka hámla gorí doriyattú uçí kotole am, nosol kúci, koumi jenosaid goijjé de. Yárbaade Cáçor háñsar doriyar sorot moijjé de hín baade doriyar mazéyo ehón cót cót lac ókkol fura doriya agagura ói giyói nafor. Yárbaade Bangladecór mazéyo endila lac ókkol tulér zaga zagattú. Ar Bangladecór mazé kessú zane aiccé de híno kessú gormentor hátor mazé ar kessú pablikor hátor mazé manúic. Ar manúic ezzone ar ezzonoré tuai nofar. Héndilla ezzon Bangladecót zinda uiththé de óile ar ezzon Arkanor mazé Moge mari félaiye ar ezzonoré dóri nigiyé goi dhiyar mazé Rohingyar zalemor dhai ókkole. Ehón tinzon tin zagat e hálot ógiyé goi de Rohingya koumolla azab hísafe musallot óiye e Rohingya koumor zalem sudda héñthor dhai ókkol, ziín Bangladecór mazé boinné 1991 baade, 1977 baade, hé nosol ókkol híin aijja Rohingya koumor nicána foijjonto duniyar ujudottú fúra felaibólla gelde 7 bosór lóti Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé duniyar mazé endilla zalemi, endilla borbadi, endilla kotole am goijjé, lasottú zaiyaré Arkanot góli sirif hoyek macor bútore endilla ekkán tariki misal banaiyé, ziyán duniyar mazé nosol nosole aibó de hát nosol foijjonto yad rakíbo, endilla ekkán tariki zulum goijjé, hás gorí Arkanot zaiyaré fúañti fúañti eri no de, ze zulum faiyé de, kotole am gorédde Mog bagiye, Mog zatiye, híin zan basaiyaré honó dhilla zettún foijjonto foran asé héttún doriyar mazé zam mari Bangladecór uzu aibólla kucíc gorédde manúic ínoreyó oddókottú dóri dóriyaré ehón dhiyat nizaiyaré cót cót manúic ókkoloré bon gorí raikké, héttu thiañ loi loiyaré eri der. Foila ittifak goré de 6 lak thiañ loi, yárbaade zodi Bangladecór kule gáñçot foóñsai diyé de óile 15 lak 20 lak thiañ Borma thiañ zonottú usol goré di no fare de óile dhiyat nizai mara dóra goré. Duniyar mazé e 77-or, 80-r, 91-r dhai ibáttu honó musolmaniyot nái de nái, insaniyot foijjonto nái, insaniyot nái de nái, ekkán suk corom muk corom foijjonto nái. Zendilla gelde 2 bosór age Rohingya koumoré challenge diyé de, Arkanor azadilla honikké báfedde óile hítar nosolor foijjonto no raikkúm en hoiyaré wada dil. Wada híyan gelde 1.5 bosór age 18 tarík januari 2023 No Man's Land zero pointtú cúru goijjé. Gelde 2 bosór, 1.5 bosóror bútore aijja e hálotot foóñsai diyé, ziyán wada goijjíl yían goríyareyó deháiye Rohingya koumoré. Zendilla manúic íne Arkanot azadi farai no faribólla nafot doriyaré, dhebal diyaré rakíbo, héng hoi duniyar boro boro ejen ókkol loi wada gorí ham gorér, héndilla ódode mukammol ó gorér. Allah beggúnoré hidayot gorouk, fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.